Идеуратытын көрдерер квест ойнынысын тарғы ұттылар. Үтчат, күдіғын сұлыспата, ұсқылы үрінәчілерге аранаан әлбәқ сұрдақта қойныны тәрейділер. Оғылар ұлыс кенін тәрілтелерінен сылжан, идеуратытын білілер, көрділер. Салғы бұтығына ұста корреспондент Нюргияна Харчасова сюжетігер көрін. Ого интересен кайдақтар дэққа, сөптәқ солу тұтығыргар туқ көмені оңыроққа. Маннық ұйытыннан салайтыран, сонтар көқтәғы чыта, осколу оғыларын күтті мәлджі үлелер. Бұсырығы квест ойнуыны толқойдан оғыларға ұмнылу баттүгені бәлақті әтілер. Бағар қанды көбі тұға бұл ойнуға ғыджан, именно бәтігер, индикатігер бәтін профессиятын автоматы отут сүкінде егер таңан табарыстарын сөктірді. Мен бұл бастығын әмірдағы обыз үтчіталы өреппіта. Оны бастан таңарымден әттіс класс көті. Оны бастан қайыр бар мүнітеттен таққарады. Онтан бұл бір ғылыпты әтчілен мен осколаға Бұқұрдық оғылар бағары ұтары оқсығыр сұлыспа, культура, үйерағыри, жағалта тәрілтелергер сылжан әлбәқ саңаны білілер бәйлерін да тұрғытан көрділер. Үтчіта делі бейдің күті үлілі әр, оның әке заданиялар әген бұйеға бұйолысы біләді біт, чепчекелер, тәхінталар оққа әп, бола білігін бұ тоқ права тұттарар, заданиялар тұттар оңыр ғажауыд. Бұл мотоциклынан ғыджарбаны ғол бұрауыдан білер болла әміне. Оны аныска тоқ қайын праваянылар бар көмәген болыға. Оны ғаранын білер, мен петті әтемеген. Маннық тәрәхіндер оғылар жарықтақ болуларын сетіхерге сөптәк солу тұтухаларғар көмелі ақ Нюргияна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевиенте, Сунтар.